Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo sya Wakyumwa wa matukũ 2 mwai wa 11 mwaka wa 2025, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko nĩthĩwa nake Sharon Ndinda, na mbee twamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie vwitũ nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũmanyĩw'a ũmwe wa mwĩĩtu kũtonywa na kavyũ na kũawa Makĩndũ. Ĩseso ya kũmantha kamwana kala kalikile ũsĩnĩ wa Athi ĩyoo kũlea ũsyaa matunda. Rigathi Gachagua kũkũlya ataalamu na asili ma makoani mekonw'e na ũteti na ũtongoi wa Kenya. Na nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, mĩvango ya 2027 ya kĩũteti kũendeea kũete muutĩa mwingĩ wa ũtongoi. Vilingi wa maũvoo. Na mbee mũsyaĩĩsya mwendwa, o tondũ twĩkaa, twamba kũmanyĩthya ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, yĩla yĩũkũlya ngwatanĩo ya UDA na ODM nũkwona ĩtonya kwĩthĩwa na vinya kwĩ ngalĩko ya ũlei twelekele ũnyuvani wa 2027. Ngwatanĩo ya UDA na ODM nũkwona ĩtonya kwĩthĩwa na vinya kwĩ ngalĩkonĩ ya ũlei twelekele ũnyuvaninĩ wa 2027. Tũma ũsũngĩo na ũelesyo waku kwa namba ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩtwĩthĩwa tũyosa maũsũngĩo maku. Na ĩndĩ tũyambĩlĩĩlya, maovisaa ma volisi mũsyĩnĩ wa Makĩndũ Makueni nĩmatwaĩĩsye ũkunĩkĩli kũthiana kĩko kĩmwe vala mwĩĩtu ũmwe wa kĩmanyĩsyo kya ũiiti kya KMTC na ũla eĩ attachment sivitalĩnĩ wa Makĩndũ kaundinĩ ĩsu ũtonyiwe na kavyũ akw'a, na ũngĩ ũmwe atiwa na maũmĩsye mai yĩla mekũkitaa ũtukũ nyũmbanĩ ĩmwe ĩla mekalaa sokonĩ ũsu wa Makĩndũ. Ũla eĩ na maũmĩsye aendee ũkũiitwa sivitalĩnĩ wa Makĩndũ, na ũngĩ ũmwe na ũla mekũkitaa nyũmbanĩ kwake nũsiĩĩtwe kĩsesenĩ kĩmwe kya volisi kya Makĩndũ. Eĩtu aya mewetwa ta meĩ na ndũũ ya vakuvĩ, na nĩvatonyeka maketha maemanĩtwe kumanwa na ndũũ ĩsu yoo kũlikĩlĩĩlwa. Ken Mũlinge nũkũtũelesya. Ngusanĩsyo katĩ wa amanyĩw'a atatũ ma mwaka wa kelĩ kĩmanyĩsyonĩ kya Goshen Medical College mũsyĩnĩ wa Thika syambĩĩsye mwendonĩ wa saa 11 sya kwakya kwa Wakyumwa ũũ. Ĩtina wamo kuma kĩlavunĩ kĩmwe mũsyĩnĩ wa Makĩndũ vala mendete kũtanĩa kũmina masomo ma kwĩvundĩsya kana attachment sivitalĩnĩ ũũ wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni. Vala nzika yoo nĩsya amanyĩw'a elĩ katĩ wamo kũsiĩĩa ũla wa katatũ kũlika nyũmba vala mekalaa. Ngusanĩsyo isu syambĩĩsye. Asubuhi saa 11 na dakika, ilikuwa dakika 15, nilikuwa nimelala, nikasikia mlango inagongwa na nguvu. Kuchungulia hivi, naona wasichana watatu wameingia na vurugu, wanaanza kupiga kelele. Nikadhani wametoka masherehe zao, labda kulewa. Mi nikaamua nitulie. Dakika kidogo tena nasikia vurugu. Nasikia vurugu hapa kwa nyumba yao. Kiasi kama dakika 35, naona msichana mmoja ametoka, anavuja damu, ameshika mkono kwa shingo. Tukamuuliza, amesema amedungwa, akatuambia tuite usaidizi. Mwisonĩ, ovisa ya kũlotela kameme kaa kakũsĩĩa na nyũmwa amanyĩw'a aa yumala nyũmba ĩsu akungĩte, auĩte, kũu auĩte mbua yĩtye ũtethyo. Na ĩtina kũvalũka mũomonĩ wa nyũmba ĩngĩ ĩla ĩ plotinĩ ĩsu vala nzika yoo sya atũi kũvosya thayũ wake ikimie ũkũta. Tulikuwa tumeenda ku have fun place inaitwa Nices. So, tukajibamba jibamba, but sasa mimi niliwacha hapo Nices. Okay, mi niliamka asubuhi, nikapata kuna chats kwa group ya class zinaendelea. So, mimi sikujua ni yeye. So, mimi the first person nilimpigia ni yeye ndo aniambie nini inaendelea. So, mi kupiga simu yake, ilichukuliwa na dem fulani hapo wa class yetu. So, yeye ndo akaniambia, "Kuja hosi, kuja hosi, kuna kitu inaendelea." So, mimi vile nilienda, ndo nilipata imehappen. Ndakĩtalĩ mũũngamĩi sivitalĩnĩ ũũ wa Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, Emmanuel Loiposhi, nĩwaweta mũmanyĩw'a ũsu ũtiwe nĩ thayũ ena maũmĩsye maingĩ ngoonĩ kwake. Vala mũmanyĩw'a ũla ũkũkonany'a na kũtoisya kĩko kĩu ũendee kũkwata ũiiti kumana na maũmĩsye ma kavyu sivitalĩnĩ o ũũ mbee wa kũnengelanĩlwa kwa maovisa ma volisi ala maendee kũthiana kĩko kĩĩ. Maovisa ala mamwĩkĩie mbĩnĩ mũmanyĩw'a wa katatũ kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ kwa ĩsyĩtwa Sharon Mũteti kũkũlw'a makũlyo na kũtetheesya ũkunĩkĩli. Around 7 a.m., we woke up to the sad news of three students who were involved in a scuffle, and unfortunately, despite efforts by our trauma team, one of the students, student attachees, succumbed to her injuries, secondary to stab wounds that she had sustained. The other one fortunately has been stabilized, and her cut wounds have been stitched, bandaged and dressed, and she is now stable at the casualty trauma department, and one of them is already in police custody following that tragedy. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũilikane na maũvoo asu, kĩthito kya kũmantha mwĩĩ wa kamwana ka ũkũũ wa myaka 6 na kala kanasovokie ũsĩnĩ wa Athi kũya Joska Matũngũlũ ĩyoo kũituka kĩinasya matunda ĩtina wa nthambĩi kana divers kĩvathũkany'o kũtwaĩĩsya ĩseso ya kũmantha mwĩĩ ũsu ũmũnthĩ kuma masaanĩ ma kĩoko. Mũsyĩ wa Mũtitia nĩwaumya wĩto kwĩ silikalĩ ya katĩ vamwe na ya kaũntĩ kwongela andũ mena ũtũĩka kũendeea kũtetheesya kũmantha mwĩĩ ũyũ. MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua ũla ĩvikĩte kĩsionĩ kĩĩ e mwamba na maovisa ma kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ ayumya wĩtano kwĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o na andũ ma wendi mũseo kũlikĩlĩĩla na kũtetheesya kũmantha mwĩĩ ũsu. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Na ũmwe wa mũsyĩ wa mũtũtia nĩ kana kuma mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩwe mambĩĩe ũmantha mwĩĩ wa mwana woo, na kĩthito kyoo kũlea ũsyaa matunda nginya mesa ũlasimĩka kũmantha nthambĩ sya kĩmbene kũmatetheesya nthĩnĩ wa ĩseso ya ũmantha mwĩĩ ũũ. Tunashukuru watu wa kijiji wa hii mji ambaye wametusaidia kutafuta mwili ya mtoto, mtoto mdogo wa mwaka 6. Ameingia, ametumbukia hii mto ya Athi River, ambaye ni mto kubwa, na tunaomba usaidizi kwa serikali. Ile kitu tunasema kwa serikali, waangalie kitu inaitwa hao watu divers. Divers ni mzuri county ikiwa naye, ndo ikuwe na rescue ya kurescue mtoto. Kwa maana saa hii tumepata private divers na mtoto bado hajapatikana, na hii ni mto kubwa ya Athi River. Tunaomba kwa rais wetu Mheshimiwa Ruto aangalie hii maneno ya kila county iwe na divers. Kwa maana hata tumesikia upande ya Elgeyo Marakwet ilikuwa na shida kama hiyo hiyo, wananchi ndo wamejitolea as a diver, wanatafuta watoto. Vaa maendee na ũkũlya ũtethyo wa kũmantha mwĩĩ ũũ, nĩmakũlya ĩngĩ silikalĩ kwĩkĩanga kĩthito na kwongelanga nthambĩ nthĩnĩ wa kona syonthe nĩ kana itetheesye ene nthĩ ĩvindanĩ ya mĩisyo kana ĩla makwatwa nĩ mathĩna ta aya. Kenya ingekuwa na diver ambaye county inaajiri na inaweka, hiyo ni kitu ya maana, tungependa hivyo. Na tunaomba usaidizi kwa serikali, kwa maana bado tumekimbia kwa OCS, wametutolea diver, wamepata private divers, ndo wamekuja kutuangalilia, ambaye ni muhimu tungepata ya serikali. Na mtoto mpaka saa hii hajapatikana. Ikuwe na security kila mahali hapa, kwa maana sasa kijiji imekuwa kubwa, watu wamejenga. Watoto ni watoto. Watatoka, watapenya, wataingia. Waangalie mahali ile watafunga seng'enge kama Mara vile ilivyofungwa seng'enge, ndo watu wasiingie wachome makaa. Na hao pia wangeamua kama kaunti yake aweke seng'enge mahali ile inakuwa ni trespass mtu akipita. Ũneeni ũla wongelwa wito nĩ MCA wa kĩsio kĩĩ Raphael Nzaulaki, na akĩkũlya mbonge ingĩ kĩvathũkany'o kũlikĩla katĩ na kũtetheesya nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ yĩla yoneka yĩna ũito mwingĩ. Na kuma ĩyoo twĩthiwe tũendee na ũkamantha na mbikĩa vu tũinatoboa. Nĩtwĩtie divers ma trained nĩ Red Cross, no maendee me kĩw'ũnĩ so far, lakini no twenda backup. Kwĩtha kwĩo backup, kwĩo divers me around, tũmũkũlya mũkoka mũkatũtetheesya. Nũndũ kuma ĩyoo tũmanthie kana kau, na bado kuma vaa kwa pilot kũtheea nosi, na twaisya twona kĩw'ũ kĩendee na kwongeleka. Nĩtwĩtie andũ ma county nĩmokie, lakini bado no twende ma emergency, no twendee na ũthiũka kĩw'ũnĩ. Kwĩna divers more, around four of them, na well wishers ala ma around, no maendee na kũthiũkanga kĩw'ũnĩ, lakini nĩtũ need more support. Nĩtwasya shirika ya Red Cross, ketha mũtonya ũtũtetheesya na kaboat, nũndũ kĩw'ũ nakyo kĩendee na kuongeleka, kĩna force mbingĩ, tunaweza kushukuru sana. Tungali hapa Joska, tunasema bado nahitaji more divers, sababu maji ya mto yanaendelea na kuongezeka na tunaogopa kukinyesha itakuwa balaa kupata huyu mtoto, ama itakuwa muda mrefu, ama itakuwa shida kupata huyu mtoto. Ũtaũla kĩna kĩmata asyai kũendeea na ũlũnga mĩtuo na mĩendele ya amanyĩw'a ĩvindanĩ masukulu mavingĩtwe. Wazazi, tafadhali, ukitoka nyumbani, hakikisha umepeana program ya siku, na mara kwa mara wazazi tupige simu nyumbani. Acha watoto wako na mtu ako na simu, ukimaliza lisaa limoja piga simu, jua watoto wanaendelea namna gani, sababu saa hizi kuna hatari nyingi. Kuna maji, mvua inaendelea na kunyesha. Pia mnajua hatari zote zingine zinaweza kuwa zimeelekea mtoto wako. Wazazi, tafadhali, walimu walifanya juhudi zao, wameturudishia wazazi watoto wakiwa wazima, na sisi tufanye bidii next term turudishe watoto pia wakiwa wazima. Kuma Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Joska nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩlekany'a na maũvoo asu, mũtongoi wa kyama kya DCP na ũla ĩngĩ ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya ataalamu na asili ma makoani methĩwe mayĩkonĩa vyũ maũndũnĩ ma ũteti na ũtongoi, aithingĩlĩla kana nomo matonya kũtethya nthĩ ya Kenya na ũmanyi ũla me naw'o. Aineena mbokanĩ ĩmwe ya ngemi sya watho ĩla yĩvikĩtwe nĩ asili ma makoani kuma ĩlembetanĩ ya Central Kenya, Gachagua nĩwaelesya ta vethĩĩtwe na yanya ĩnene ya ũtongoi kĩsionĩ kĩu. Ndongoi ya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nake aikũlya vethĩwe na ngwatanĩo ya kũete ũtheu wa ũtongoi vamwe na mũũngamo mũlũmu wa nthĩ ya Kenya, na ala methĩĩtwe maithi ũtee na katiba mayendete nthĩ ya Kenya, ĩndĩ ala methĩĩtwe maikaatĩĩa nĩmaĩlĩte kũkathĩĩwa. Meshack David na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwamenda ataalamu ma kĩ-mĩao kwĩkonĩa maũndũnĩ ma siasa na ũtongoi, ayasya kana nĩmo matonya kũsũvĩa nthĩ kwa ũeleu na ũtũĩka. Aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya Ngemi sya Watho Festival, kyathĩ kya kĩmila kĩla kyetaa vamwe ataalamu ma mĩao kana lawyers kuma ĩlembetanĩ ya Central Kenya, kũtana na kũtambũa ũtiĩwa wa mũnini wa tene wa mũsumbĩ, nĩwaisye ve na yanya ĩnene ya ũtongoi kĩsionĩ kĩĩ, ĩla yumanĩtwe na ataalamu kũlea kwĩkonĩa maũndũnĩ ma ũtongoi na kũnenga mwanya ateti matatonya ũtongoi kũtongoesya. We are in trouble because we elected Tũgege to the National Assembly and the Senate. That is why we are in trouble. If the people in this room had offered themselves for election, like Gacheri, like Kaguchia, like Wakili Mureu, our community will not be in the shit we are in. Gachagua nũnenganie ngelekany'o ya mũtũtia Raila Odinga aimũkathĩĩa nũndũ wa ũtongoi wake mũseo ĩlembetanĩ ya Nyanza, ayasya kana ona kwĩthwa ndaasinda ũsumbĩ, nũnathũkũmaa na kĩla silikalĩ na kũĩkĩĩthya nĩwakwata kĩla ũkwenda, na mũno nũndũ wa ambunge ma mũlengo wake ala manaĩ na akili na mĩvango mĩseo, naku nĩ kwonany'a vata wa ataalamu maũndũnĩ ma ũtongoi. I had two things about that old man, and I'm really very touched by his leadership. Look at the political party that he built called ODM. A strong political party that, though he has never been elected president, he is able to get into every government and get what he wants. Because he has a strong political party. But most importantly, his political party, all the legislators are top-notch lawyers. These are the people who have protected Raila Odinga for 30 years. Ngalĩko yake, mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ayumya wĩtano wa kũkwatana no kana kũete ũmwe silikalĩnĩ, ayĩelesya kana ala methĩĩtwe methi ũtee na katiba mayendete nthĩ yoo, ĩndĩ o ala mekaa maũndũ maatĩĩe mĩao. I remember that my friend Raila, may God rest his soul in peace, had agreed that they would produce Professor, I forget the name now, the professor who is a member of IEBC Selection Commission, and then Koki Muli was supposed to be in that. They wakachenga chenga. Now we have a commission because you are sitting pretty. Now, as we move on, I want to ask that all of you, living the spirit of the young Kenyans who have been abducted, put in those boots, charged under POTA, prevention of Atongoi angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ mũtongoi wa kyama kya DP Justin Muturi, ambunge kĩvathũkany'o, maseneta na ndongoi ingĩ kĩvathũkany'o. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Twĩlekany'a na maũvoo asu, Mũsumbĩ William Ruto nĩwasya kana nĩwĩyũmbanĩtye kũtwaĩĩsya nthĩ ya Kenya na mbee, vala watũla mũtĩ ngalĩko ya ũlei kwa kĩla ũkũweta ta maendeesye siasa sya kĩmena na kũaany'a Akenya, vala ĩngĩ wasya kana mayĩtĩkĩla siasa sya kũaany'a ene nthĩ kĩ-mbaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Mũsumbĩ aneena kĩĩ kavindanĩ kala ũkũthũima waki wa sivitalĩ ya Kakamega Referral ĩtina wa ũthaithi kĩlĩonĩ mbunge kya Amisi, kauntinĩ ya Vihiga, vala ĩngĩ wasya kana silikalĩ nĩkwĩkĩa mũtalatala wa kũnyaĩĩkya ndawa ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũveanĩ wa KEMSA nginya sivitalĩ sya ndũanĩ kũolanga thĩna wa ndawa ũla wĩthĩĩtwe vo. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto aineena kavindanĩ kala evikĩte kũthũima waki wa Kakamega Referral Hospital ĩtina wa kyathĩ kya ũthaithi kĩlĩo mbungenĩ kya Amisi kauntinĩ ya Vihiga, nĩwamĩtũla mũtĩ ngalĩko ya ũlei kwa kĩla ũkwasya ta mendeesye siasa sya kũaany'a mbaĩ na kĩmena, kũu ayasya kana silikalĩ yake ndĩtĩlya kĩĩ. Kuna viongozi katika maono yao, katika vichwa vyao, they never see anything good in Kenya. Wanaongea maovu kuhusu taifa letu, wanaongea mabaya kuhusu taifa letu, wanatutabiria maovu katika taifa letu. Hawa ni watu ambao wanataka kuroga taifa letu. Sisi tunawaambia, Kenya is a great country. Kenya is a blessed country. Hii nchi itabadilika na tutasonga mbele kama watu wa Kenya. Hatuwezi kwenda barabara yenu ya ukabila na chuki na ubaguzi. Sisi tunatembea barabara ya kuwa pamoja, ya kuungana, ya kushirikiana, ya kufanya kazi pamoja na ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Kavindanĩ kau, maũndũnĩ makonetye ũiiti, mũsumbĩ nĩwasya kana nĩ haki ya kĩla Mũkenya kũkwata ũiiti mwaĩlu kũatĩana na katiba vaa nthĩ ya Kenya. Tunataka afya kulingana na katiba ya Kenya iwe ni haki ya kila Mkenya, awe na kazi, asiwe na kazi, awe na pesa, asiwe na kazi, maskini na tajiri, sisi wote. Katiba ya Kenya inasema kila mwananchi ahakikishe, serikali ihakikishe kila mwananchi anapata afya ya hali ya juu, and that is what we must do. Na ndio mimi nawashukuru hawa CHPs, hawa community health promoters, ndio our frontline soldiers, wale mashujaa wa kipaumbele wanatusaidia katika vijiji kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi anahamasishwa kwa mambo ya afya. O wĩ o vo, Mũsumbĩ William Ruto nĩwongela na kwasya kana silikalĩ yake nĩkwĩkĩa mũtalatala wa kũnyaĩĩkya ndawa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa masivitalĩ isionĩ sya ndũanĩ kuma mũvĩanĩ wa kũnyaĩĩkya ndawa wa KEMSA. Shida kubwa ya madaktari ama shida kubwa ya dispensary, hospitali zetu ni kwamba mwananchi anaenda pale anakuta hakuna dawa. Ni kweli ama si kweli? So we now have a way of sorting out maneno ya madawa, na tumekubaliana ya kwamba dawa ikitoka kule KEMSA Nairobi isiende Vihiga town, iende kwa zahanati yenyewe, iende kwa, kama ni dispensary, iende moja kwa moja mpaka dispensary, ama moja kwa moja mpaka health center, ama moja kwa moja mpaka hospitali, ndio tuhakikisha kwamba dunia hii inasonga mbele. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ, mũsumbĩ nĩatianĩte na maminista kĩvathũkany'o, e vo mũnene wa minista Musalia Mudavadi katĩ wa atongoi angĩ. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Nĩ mũvea mũndũ, Osea Kĩmanzi nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa tũi ĩmwe kwa ĩmwe kwa ĩkũlyo yitũ twose maũsũngĩo. Ĩkũlyo yĩkũlĩtye ngwatanĩo ya UDA na ODM nũkwona ĩtonya kwĩthĩwa na vinya kwĩ ngalĩko ya ũlei twelekele ũnyuvaninĩ wa 2027. Ngwatanĩo ya UDA na ODM nũkwona ĩtonya kwĩthĩwa na vinya kwĩ ngalĩko ya ũlei twelekele ũnyuvaninĩ wa 2027. Twambĩlĩlye ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ waĩtye kana Mũtongoi TV, ODM maina vinya, eĩtwa Makaũ Mũĩe kuma kĩĩma kĩmwe. Ngalĩkonĩ sya Facebook nake ve mũndũ ũkwĩtwa Mũtongoi Pato Pato, ayasya ODM nĩ ngw'ũ, ona ĩla Raila ũnaĩ thaũ, UDA na ODM na syama isu ingĩ ikwatanĩtw'e syonthe manesaa ũsinda nũndũ tũikolwa, nũndũ matũnyamaisye maandamanonĩ. Nao ngalĩkonĩ ya YouTube nao ve mũndũ ũkwĩtwa Titus Konzi easya vaitonyeka nũndũ ODM ndĩsa ũkwata Ruto kw'oko tũivika 2027, ODM nĩ kũsyoka vala ve Kalonzo the sixth president. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu, twamba kũyũthyũmũonĩ vanini. Tũisyoketha nĩtwĩtha tũyosa maũsũngĩo menyu mũikathi vaasa. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. Metinda sivitalĩ kũitwa matekũtetheka. Nĩ kũitwa naĩ, kũitwa naĩ. Matesĩ metethekea kũ, ĩndĩ kuma oyu ve wĩkwatyo, ve ũvosyo, ve kĩliniki kya ĩkwatya, ndakĩtalĩ wa ĩkwatya. Ketha nũũthĩna ndũke, Nature Vital ũitwe. Nature Vital Wellness Center nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũima wa mwĩĩ vau vakuvĩ naku. Andũ ma Makueni, nĩmwavikĩwa. Wakana ũũ ũkĩte wa matukũ 7, tũkethĩwa Eden Mall first floor, vakuvĩ na maovisi ma KPLC, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank. Ndũkavĩtwe nĩ ĩvuso yĩĩ ya ũtũngĩĩa ũima waku wa mwĩĩ. Kwa ũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590, kana 0721488888. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Na witi mwaĩlu. We mũĩmi, nũnoete nĩ kũkwata ngetha nini mũũndanĩ waku kumana na mũthanga waku kwĩthĩwa ũte na vinya ũla waĩlĩte wa kũete ũsyao mũseo? Ũvango wa muunyĩnĩ, kũtũmĩa fertilizer mwingĩ wĩna chemicals, ũteũnenga mũthanga waku mbolea ĩla yaĩlĩte, wĩthĩawa ũyananga mũthanga. Ũvoo mũseo ti ũũ, Wakatano matukũ 7, mwei wa 11 mwaka ũũ wa 2025, kwatĩanĩa nake Robert Mũtukũ kamemeni ka Mũtongoi TV, nĩ kana ũmanye nzĩa ĩla mbaĩlu ya kũvanda mĩmea yaku, ũitũmĩa nzĩa ila syaĩle, o ũndũ ũmwe na mbolea ĩla mbaĩlu, vamwe na fertilizer ũla ũũtetheesya mũthanga waku, isoveew'e na ĩkũĩkĩĩthya kũtũmĩka vaa nthĩ ya Kenya. Ũkeethĩwa ũikwatĩanĩa ĩmwe kwa ĩmwe na Boniface Mũlinge, mũĩmi mũnene wa manyanya vaa nthĩ ya Kenya. Lilikana, no ũneene naitũ, kana ũkatũtũmĩa ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0715422460. Lilikana, ĩkũlyo ĩnene ĩkeethĩwa ĩ, we wĩvanda mĩmea yĩva na wĩtũmĩa fertilizer wĩva? Ũseo ũũ w'onthe ũkĩte kwaku nũndũ wa ngwatanĩo ya Organic Fertilizers na Inputs Manufacturers Association of Kenya, OFIMAK, na GIZ. Ndũkavĩtũkwe. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, final, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 11 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 4 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket, wa katatũ matukũ 5 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket, wa kana matukũ 6 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 7 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mother Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu matukũ 8 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na Automart Supermarket ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masako, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Mĩvango ya 2027 kũkonĩa ngwatanĩo sya kĩũteti nĩyĩendee kũete muutĩa mwingĩ na kũtelemw'a kũvalanw'a ũũmwe wa syama, na mũno ndũũ ya broad-based katĩkatĩ wa UDA na ODM. Mĩvango mĩnene ĩla President William Ruto wendeesye nĩ kũtata kwĩvaasya aatĩĩi ma mũtũtia Raila mamũkwate mbau ũtetinĩ wake wa two term 2027. Malembetanĩ aa na ala kwa myaka 15 methĩĩtwe maikwata mbau ũteti wa ũsumbĩ wa mũtũtia Raila atw'ĩkĩtwe nĩ mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa na Benjamin Mwaka. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kũmũthyũmũsya ũla ũnaĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga, ũteti wa kwĩkũna kĩthũi kũkũnya kura nene sya mwaka wa 2027 nũsyokethisye ĩngĩ kĩtaanĩ. Savalĩ ũũ ũtongoew'e nĩ President William Ruto, ũla kwa kũvikĩĩa kĩkw'ũ kya Raila ũnaĩ wĩw'anonĩ na kyama kya ODM kũthũkũmana kwa vamwe nginya mwakanĩ wa 2027 walany'onĩ wa broad-based. Ati wale watu tunashindana na watu ni wale? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Hawa jamaa wa ukabila na kisirani na hasira, ati hawana mpango, hawana sera, hawana taratibu, hawana agenda. Kuma ĩvindanĩ ya mathiko ma mũtũtia Raila, President William Ruto ethĩĩtwe ayĩkũna kĩthũi e na mĩvango mĩlũmu ya kũĩkĩĩthya kwĩ kwiũ na kwĩ kweũ ODM yĩkala mokonĩ make kũĩkĩĩthya mwakanĩ wa 2027 ĩkatw'ĩka ũsumbĩ wake wa kũmantha tamu wa kelĩ ũtongoinĩ. Si tukisema ODM tunasema tuko tayari? ODM. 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 Muko tayari? Kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Ile kitu siwezi kukubali, Ile kitu kwa heshima, kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali, na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Kĩkw'ũ kya Raila kĩthayũũkisye masemba manene ma kũthanĩa kura malembetanĩ maingĩ ala methĩĩtwe maikwata mbau ũteti wa Raila wa ũsumbĩ kuma ĩvindanĩ ya CORD mwakanĩ wa 2013, ũtetinĩ wa ũsumbĩ wa NASA mwakanĩ wa 2017, na ũũ ũnavĩtie wa Azimio mwakanĩ wa 2022. Kwa ngelekany'o, ũteti mũvĩtu wa mũteti Raila na ateti nthĩnĩ wa ũlei ta Kalonzo wa Musyoka, ũtetinĩ woo ũnaĩ ũtathingithĩka malembetanĩ ma Ũkamba, Kĩsũanĩ, Western, Nyanza na ona North Eastern. Ĩngĩ kura sya Raila inaakĩte ndala kwa wingĩ lembetanĩ ya Masainĩ na ona kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi. Namba sya kura ila President William Ruto na asikalĩ make nthĩnĩ wa broad based oyu meũmelelya mata kwa wingĩ. ODM. Na yu kyumwanĩ kĩĩ ODM nĩyĩkĩĩthisye nĩkũendeea kwĩkala silikalĩnĩ ya broad based nginya mwakanĩ wa 2047. We reiterate the commitment of the party to the broad-based government until 2027, a relationship guided by the 10-point agenda entered into for the sake of peace and stability of the country. Ateo amwe ma ateti nthĩnĩ wa ODM nĩmeũkany'a President Ruto kana mailasimĩthw'a kũkwata mbau ũteti wake wa two term, maiwetwa nayo ODM ĩkethĩwa ĩlevenĩ kũmantha ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Broad based is not a party. It is not a party, it does not exist anywhere. Nataka niseme baba alitufunza ya kwamba mkienda safari, mkienda kuwinda, mnaenda hiyo safari na watu ambao alikuwa anaita like-minded. Like-minded. Ukimkaribisha mtu ndani ya ODM, lazima uniambie vile tabia yake na yangu inafanana. Itakuwaje leo mnawakaribisha watu ambao wanakandamiza haki za wananchi, ati na wao waingie ODM? Mmekosa viongozi. Baba alisema nini? Alisema tunadhifishe chama chetu kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027, tuweze kutoa na sisi candidate wa kuchaguliwa mwaka 2027. Nasikia kuna watu wanazunguka wakisema, "Oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura." Kuna mjumbe hapa ametuambia, "Mtoto wa simba ni nini?" Watashangaa sana. Hiyo 10-point agenda ile tukakubaliana na hawa, hiyo ndio tutaitimiza. Tutachungalia tuone kila point imetimizwa mpaka 2027. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, kwa maũvoo mbeange kũkũnĩa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa mwendonĩ wa saa 3:30 wĩthĩwa wĩkwatĩanĩa nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Na tũisonga na mbee, mokũlyo kauta no maendee kũkũlanw'a kaundinĩ ya Kitui, ekali kaundinĩ ĩsu maitũla mũtĩ silikalĩ nene kwa kũlekelelya ũsesei mũvakanĩ wa Kitui na Tana River. Ekali aya nĩmaelesya ta methĩĩtwe maivithũkĩwa na kwasya malĩ yoo, na kĩĩ kĩkatuma mekala na wia mwingĩ kavindanĩ o kaa maendee kũkũlya ĩtambya ya mĩtũkĩ yoswe, na ala manenganie itheka syoo sya kwelelũ wa Kitui kũthi Kibwezi mayĩĩvwa mbesa syoo. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Kitui no maendee na kũtũla mũtĩ silikalĩ nene kwondũ wa kũlekelelya ene nthĩ ma Kitui kuma syĩkonĩ sya ũvũngũlũ wa mũuo. Ndethi sya ene nthĩ ala manenganie mĩũnda yoo kwathũkĩa waki wa lelũ mũnene wa Kitui Kibwezi. Mũsili kauta nĩwaweta kana ũvũngũlũ wa mũuo mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui nũtiĩte ene nthĩ aingĩ mate na mathayũ, vala angĩ matiĩtwe na maũmĩsye mai, na yĩweta silikalĩ nene ndĩnesa kwonany'a ndalili ya kwenda kũtũngĩa mũuo mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui. Issue ya insecurity kana ũvũngũlũ na ũnyivu wa usalama ũla wĩthĩtwe kwĩthĩa vandũ vetawa Mutha, ĩla ĩ Kitui South. Nĩtũtwĩte kwĩa tũkwĩw'a ngusanĩsyo na mafamizi ma andũ maitũ ala me Mutha maivamiwa nĩ bandits. Na serikali ĩna apparatus. Issue ya security nĩ issue ya national government. Twĩna county commissioner, twĩna county commandant, twĩna apparatus syonthe, kana twĩna silaha syonthe sya ũsesei wa mũuo. Nĩtũseng'a nĩkĩ andũ ma Mutha mate na mũuo. Mũsili nĩwaweta ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwaka isese sya volisi mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na kaunti mũtũi ya Tana River na kĩeleelo kya kũtũngĩa mũuo, bado silikalĩ nene ndyaĩsa onany'a ndalili ya kwenda kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa vala kĩsese kĩmwe kĩnanangiwe nĩ ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Tana River maileana nakyo kwakwa mũvakanĩ ũsu. Kwoou nĩtũkũlya andũ ma Mutha maenewe mũuo woo kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka. Bandits isu syĩ kũla syĩ kĩthekanĩ syaĩle nĩ kumw'a sivetangwe na andũ ma Mutha mekwĩkala na mũuo. Kwoou issue ĩsu ya insecurity, na asa president ona ũkĩte Kitui no kwĩthĩla twĩ na security ya kwĩana. Andũ ma Kitui nĩmaĩvaa tax ta ala angĩ, andũ ma Kitui nĩmakwenda ũsesei ta andũ ala angĩ, andũ ma Kitui nĩmakwenda maendeeo ta andũ ala angĩ. Ĩngĩ nĩwaweta silikalĩ kũlea kũĩva ene nthĩ ala meethĩĩtwe mailalamĩkĩa ndĩvi syoo sya mĩũnda ĩla manenganie kwathũkĩa waki wa lelũ mũnene wa Kitui Kibwezi wakwe, vala ũkũweta kana kwa ilungu ĩsu ya myaka 6 kuma manengane mĩũnda yoo, nĩ wasyo mũnene meteelete silikalĩ kwĩanĩsya watho ũsu, na vala yu ĩtekwonany'a ndalili ya kwĩanĩsya kĩu. Mengĩ na asa vaa Kitui, ala manenganie ĩla bypass vala lelũ wĩsĩlĩte, andũ asu nĩmaĩle kwĩthĩwa makombesetiwe na nĩmeneyũmbanĩsye, na president akũka Kitui nũndũ wa Mashujaa, mathi kwona Governor Malombe na mamũnenge memorandum nĩ kenda on their behalf, Governor Malombe a address president na mainenge mokwata compensation kana kũnewa mbesa syoo ila mataĩte. Lakini governor ũnamafailie. Governor nowe mũtongoi e weka ũla ũnagĩ na opportunity na chance ya ũneena na president, lakini ndana address that issue. Na yu andũ asu nĩmakwenda kwĩka maandamano. Nĩkwĩthĩa kĩo kyoo kĩnaiwĩka. Nĩtũkũlya governor nũndũ mũndũ asakũa asakũawa nĩ kenda a represent mavata ma andũ. Serikali nĩ syonthe, ona katika mĩvĩa ĩngĩ, nĩtũkũlya governor waitũ, andũ maitũ ala manenganie itheka syoo na mĩũnda yoo nĩ kenda lelũ ũvĩte, nĩmaĩle nĩ kompensetiwa, nũndũ wa mona nĩmakwie na syana syoo nĩsyo syendee kũatĩĩa mbesa isu. Kwoou nĩtũkwasya ikwĩthe na tũkwenda ũtongoi effective, kana ũtongoi wĩ na kwĩthukĩsya mwene nthĩ kĩo kyake na kũkĩtwaa vala kyaĩle na kĩũthĩnĩkwa kwa mĩtũkĩ. Kĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũilekany'a na maũvoo asu, alimũ ngwatanĩonĩ ya KUPPET yu nĩmambĩĩa kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa atongoi na ũla wĩkwatiwa kũtwaĩĩw'a mwambĩlĩlyonĩ wa mwaka wa 2027. Alimũ aya nĩmaelesya ta mambĩĩie kwĩkũnĩa maleve kũmantha myanya ya ũtongoi nthĩnĩ wa ivĩla kĩvathũkany'o nzamanĩ ya KUPPET ũvongenĩ wa Masakũ, maikũlya atongoi ala matwĩe vo kwa ĩvinda yĩasa mevetange na maitiĩa amũika myanya ĩsu. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Kũu ũsakũani wa nzama ya KUPPET wanĩo kũtwaĩĩw'a mwambĩlĩlyonĩ wa mwaka tũendete. Yu alimũ ungu wa mwavuli ũsu wa KUPPET vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmambĩĩisye ũkũota malenũ na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũla ũkatwaĩĩw'a. Walimu wenyewe, next year ikifika, kule kwa branch, mnajua yule executive secretary mwenye amefanya kazi. Kama hajafanya kazi, mwambie one term, aende nyumbani. Na sisi tukichaguliwa, ikifika 2032, kama hatutafanya kazi na my team, kama hatutaleta those projects, tuambie one term. Ũndũ wĩ o vo, ala ma mũika mũnini nĩmaendee na ũkũlya ala methĩĩtwe me ũtongoinĩ kwathũkĩa amũika yu masindanĩe myanya ĩla yĩ vo na kwosa ivĩla isu. And before we go to the ballot, we also want to assure Kenyan teachers that every teacher who wants to vie for any position, KUPPET belongs to teachers and can show interest and vie. And then I ask those who are already reached the age of retirement, please go home. Go home, please. Go home. Go home. Go home. The time has come to go home. And even my time, when it will come, I will peacefully go home and play with my grandchildren. It is unfortunate when you have someone, a man, trying to fight a woman. I'm a modern man and I believe in empowering women. Nĩmaelesya kana nĩmekũendeea na mbee kũsindanĩa myanya ĩsu na kũete mawalyũku nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno ya KUPPET na mũno ũvongenĩ wa Masakũ. Have to change the strategy. The expansion is over, and I want to assure all the Machakos teachers and all the teachers of this country that I'll be in the ballot for not only branch elections, but for a national position. O ĩngĩ alimũ aa nĩmaelesya kana katĩ wa maũndũ ala metha maisukumĩĩa mũno nĩ kwĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩyathĩnĩkĩa mathĩna ala maendee na kwĩkũmbĩla kĩsomo kya CBE, na mũno mũno kwa alimũ ala meũthũkũma ungu wa walani wa JSS. Thing about JSS teachers should be done without a JSS teacher. Tutakuwa tunawadanganya na tutaleta polisia ambazo hazistahili. Kwa hivyo naomba watu wote waketi chini, tujadiliane, tuone ni njia gani inaweza kuwa mwafaka. Pia walimu wa senior secondary wanaweza kuja wakuwe administrators. Tuko na walimu wengi pale ambao they are overqualified. Yeah. Walimu wako C5, walimu wako C4, nao wanaweza kuwa administrators. Hiyo itakuwa, it will have reduced stagnation in senior secondary teachers. Kũu kambeini ivanĩĩwe kũendeea na ũkwata mwaki ĩla mũthenya, alimũ aa nĩmaendeea na ũweta kana mayĩtĩkĩla ĩngĩ kũsakũa atongoi mataĩlĩte na ala matethĩĩtwe mayĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo na kwĩvikya kwa silikalĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea mũndũ Daniel Mwongela nũndũ wa livoti ĩsu, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩmwe kwa ĩmwe twendete mũtongoi mathaũnĩ nake Simon Mutisya. So, Daktari Isaya Sembe Wanzani, va mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ, nyie nĩtawa Simon wa Mũtĩsya. Mathaũ ma ligi nene ya mũvĩla wa maaũ vaa nthĩ ya Kenya, na mathaũ ma WPL nĩmaendeeie wikendi ũyũ, ilavu kĩvathũkany'o yĩkwatĩa ũsindi. Timu wa Police Bullets matandĩkie timu wa Gideon Starlets mbao 6 kwa vathei, namo imwana sya Gor Mahia mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ maitena draw ya ũfungana bao 1 kwa 1 na timu wa Ulinzi Stars. Tondũ ripoti ũmanyĩsye. Wĩ wikendi wa mathaũ ma ligi nene ya mũvĩla wa maaũ vaa nthĩ ya Kenya, ngalĩkonĩ sya aka na ngalĩkonĩ ya aũme, tũikunĩkĩla maũsũngĩo ma ligi isu syelĩ ila ithaũkiwe wikendi ũno. Nĩ kana twĩambĩĩa ngalĩkonĩ ya aka nthĩnĩ wa WPL, nĩ kana eĩtu ma Zetech Sparks matandĩkiwe nĩ timu wa Ulinzi Starlets bao 1 kwa vathei, timu wa Police Bullets watandĩka timu wa Gideon Starlets bao 6. Eĩtu ma Kibera Soccer Women matianie draw ya ũvungana vathei kwa vathei na timu wa Trinity Starlets. W'o timu wa Kayole Starlets wĩtandĩka timu wa Kisumu All Starlets bao 2 kwa vathei. Tũitiana na ligi nene ya mũvĩla wa maaũ ya aka ya vaa nthĩ ya Kenya, tũkunĩkĩle namo maũsũngĩo ma ligi nene ya mũvĩla wa maaũ ngalĩkonĩ ya aũme vaa nthĩ ya Kenya. Mathaũ ala mathaũkiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tũyambĩĩa na ũkunĩkĩla maũsũngĩo ma mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ kana Sofapaka matandĩkie timu wa Nairobi United bao 3 kwa vathei, timu wa Kariobangi Sharks matiana draw ya ũvungana vathei kwa vathei na timu wa Shabana. Imwana sya Bidco matianie draw ya ũvungana vathei kwa vathei na timu wa APS ya Bomet. Timu wa Kakamega Homeboyz maitiana draw ya ũvungana bao 1 kwa 1 na imwana sya Tusker. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kana timu wa FC Leopards matandĩka timu wa Mathare United bao 2 kwa vathei, timu wa Murang'a Seal watandĩka timu wa KCB bao 2 kwa 1, timu wa Police na timu wa Posta Rangers maitiana draw ya ũvungana vathei kwa vathei, na ĩndĩ imwana sya Gor Mahia itiana draw ya ũvungana bao 1 kwa